Naisong sao thầy nhà mà thiếu na nhà mình bung tamo simarani double mana ni nama no to lam katal bodol longwai se help khepe mani am bai kuluk yangai sore nai me angai theijalangka ha deba nai me angai tabuk lam katal bodol lok media ni bising tei tes norngo borok ni member rok khaime apno sini yak tei help khai ni norngo sahoro sigada amno kije sai mon norngo tabuk help khai ron sa ka khamjangai kok gai norok o video nai tong nai lam katal bodol rok o video ni jorishin nukhang kai ta message rohana musu mane bornga hambai rok ade ham katal bodol no thank you bala lam katal bodol no bai bala ka hambai ka kunte amano nai kebro seka salata jeng tangkulo yang nai mati amat thik ko borno balai bala hambai ka kan sa man te bodong ti ko coba khabar suno hambai bai ohani kothma shinairo bukuru atai sina bukuru atai sina bai